Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. In muna-muna niya mamudji kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaggu' tuud in pagsarang-sukulan sin kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in salaggu'-laggu' ni'mat dihil niya kātu' atawa kan biyus kātu', yari pa masi-masi kātu', amuna in ni'mat kabuhi'. Mahuli niya, pudjihun natu' in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sumalawat kitaniyu kaniya. Lapay na in katan lundang karabat niya, kaluarga niya. In mahuli niya, dumihil kitaniyu maniyu'-tiyu' pangadjian pasalan sin pagbakti pa duwa maas sin kitaniyu. Tagnaan natu' in pangadjian, in pagbakti pa duwa maas, manga taymanghud, in pagbakti pa duwa maas, siya na in salaggu'-laggu' hak puas dayn sin hak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya. Sabab in hinang siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikaruwa limbang puas sin pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in pagbakti pa duwa maas sin kitaniyu. Sabunnal tuud, piyaun sin Nabi Muhammad, atawa kan piyauna sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in jihad fi sabilillah. In dalil niya kiyabayta' hi Abdullah ibnu Mas'ud, kiyaridaan siya sin Allahu Ta'ala. Laung niya, naasubu ku in junjungan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang unu in amal ibadat landu' dayaw atawa kan kasuban sin Allahu Ta'ala. In sambung niya, amuna in magsambahayang kaw lima waktu, ha waktu duun, ha waktu niya. Ubus laung niya, unu pa ya Rasulullah? Sabda niya, amuna in magbakti kaw pa duwa maas mu. Ubus laung niya, unu pa? Sabda niya, amuna in magjihad ha karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in salaggu'-laggu', amuna in pagbakti pa duwa maas sin kita. Minsan pa in kaunahan niya magjihad, amuna in salaggu'-laggu' tuud. In paunahun, amuna in paunahun natu', pagbakti pa duwa maas sin kitaniyu. Minsan pa in kaunahan in pagjihad, amu in salaggu'-laggu' sin pagbakti, kiyabayta' sin Nabi Muhammad natu' sallallahu alayhi wasallam. Mari kita pa hikaruwa niya. Bang natu' bandingun marayaw in hadis yan, piyauna sin Allahu Ta'ala in hak niya, amuna in pagpatunay kātu'niyu in sambahayang lima waktu. Ha sabab, wayruun paidda sin katan amal ibadat sin kitaniyu, sin hambuuk Muslim, apabila siya di' magsambahayang lima waktu, atawa kan tinggalan niya in hambuuk dayn ha manga waktu. Hangkan na laung hi Ibnu Qayyim ha kitab niya Salah, ha maana niya, in pagbasahun ha Tausug, in di' taymaun sin Allahu Ta'ala in jakat, in pagnaik hajji, pag-umrah, iban pagjihad sin tau di' magsambahayang. Pag-ubus, piyatarrang duun sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in limbang subay paunahun dayn ha jihad, in pagbakti pa duwa maas sin kita. Yari in bayta' dayn ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn hambuuk usug dimatung mawn pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, "Ya Rasul sin Allah, ya Rasul sin Allah, miyari aku kaymu karna' magad magjihad, ha supaya madawhat ku in tutungbasan dayn ha Allahu Ta'ala." In sambung kaniya sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laung niya, Unu buhi' pa in duwa maas mu?" Laung sin tau yaun, "Huun, buhi' pa sila karuwa, ya Rasul sin Allah." Sabda niya, sabda kaniya sin Nabi Muhammad, "Unu, mabaya' ka kaw makadawhat sin tutungbasan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Laung niya, "Huun, ya Rasulullah." Nagsabda in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaniya, "Na, balik kaw madtu pa duwa maas mu, dawhata in tutungbasan sin pagjihad duun ha pagbakti kanila." Amu yan in salaggu'-laggu', manga taymanghud ha agama Islam, in pagbakti ha duwa maas sin kitaniyu. Amu yan in salaggu'-laggu' tuud kahalgaan niya. Hangkan na in pagbakti pa duwa maas, madawhat mu in tutungbasan sin pag-umrah, iban pagnaik hajji, iban pagjihad, in dalil niya. Dimatung mawn pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in hambuuk usug, laung niya, "Ya Rasulullah, sabunnal tuud in aku mabaya' aku magjihad, sumagawa' di' aku makagaus kaniya." In sambung kaniya sin Nabi Muhammad, "Unu, awn pa duwa maas mu?" Sambung niya, "Huun, buhi' pa in ina' ku." Sabda kaniya sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "Tungbasan kaw sin Tuhan duun ha pagbakti mu, bang mu yan nahinang, nakapagnaik hajji na kaw, iban nakapag-umrah kaw, nakapagjihad pa kaw." Amu yan in salaggu'-laggu' sin pagbakti pa duwa maas sin kitaniyu, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan, bang mayan kaulungan sin Allahu Ta'ala in manga maas natu', iban bang mayan kitaniyu rijikian sin pagbakti kanila sin Allahu Ta'ala. Mahuli niya, amuna yadtu in manga pangadjian sin kitaniyu. Bang man magmumpaat in pangadjian ini, mamaid na aku ha lapal kasi-lasa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.